ছাত্র বেলা বেলা কি রকম কবং নাই যত বই আপনি করুন দি যত বই আপনি রবই সিং বড় বাগই মনসা আসুজাক সমাজ সেবা যত বই আপনি করুন দি Kaladepa Sub-Zonal বেলা থেকে ফাসাগন অমহাই Sub-Zonal Kwtal বিল্ডিং মেশিন মানমানি বাগৈ এই অংশের বাগৈ একটা ইতিহাস নাই অঙ্ক কারণ 39 বছর তিনি जों Kaladepa Sub-Zonal Kwtal nok Tangna bagwi foundation uston जों leng khaikha Kwtal pathor जों mangthong kai rokha je phaine salo जों Kaladepa Sub-Zonal ni Kwtal nok tangnai o Tangna ni bagwi rang prai 1 কোটি 5 লক্ষ টাকা project cost from jakha mobile omochine orop Kaladepa Sub-Zonal Kwtal nok tangjanai prai 8টা room tongnai omo जों saimano je chini bobagrani netrite ADC hapang phaimani yagulo ang first visit phaikha o Kaladepa Sub-Zonal lo chini Kaladepa Sub-Zonal Office bilai khe condition haya orodi staff rok tongnani bagwi samung khainani bagwi bilai osubida ngoi tongu hani bang जों wansokha जों ADC hapang phaimani yagulo जों tabok 10টা Kwtal nok omo hai ADC ni Sub-Zonal Office tangjaknai omo hai khe nini gabor diwo bo जों inauguration khaikha boni yagulo जों ompio bo tangjaknai nini om hai khe goraka pao bo tangjaknai omo hai khe prai 10টা जों Kwtal Sub-Zonal Office tangjaknai hingke chini maharajani netrite जों omono naiyo prosasonik ni sujog subida no jonogon ni nok ganao tei bo kaham khe ronani bagwi 1 কোটি 5 লাখ khlaiwi je 10টা tangjaknai tei bo Kwtal tongo 2টা tongo bono जों tao phano tangnani bagwi जों planning namaya kho chini fan shortage ni bagwi financial जों bono tangnai ADC hapang phaimani yagulo जों Kwtal Sub-Zonal 12টা bifurcate khaikha creation khaikha aroni bisingo omo hingke kesa existing building tongo Sub-Zonal tongo phiaba nok gori hani bangwi जों omono choice khaikha je Kwtal no simia kesa je existing Sub-Zonal tongmano bo जों khainai hinai hingke जों omono lukorokno ok kesarnani musugo chini omo hai samung kaha tang thani onrok ni chubasu teibo nangnai bobagra netrite जों ADC no jebabe kaham khainani bagwi chatiogoi tongmani chini rang limited fund ni bisingo phanno jonogon ni bagwi samung tangnani bagwi je जों tak sakthari tongmani no nirok lukurok support khaidi financial जों teibo kaham samung tangnai haidi जों program ni bisingtui teibo kok salainai jotono hambai khulumbai.